Katt-un-Muus-Speel. Ik güng mal to Foot von Veer na'n Bahnhoff in Fambossel. Dor entdeck ik op en Burenhoff veer Katten in glieken Afstand in Kreis sitten. In de Midde beweegt sik 'ne Muus hen un her. Weil ik noch Tiet harr, bet de Zug kööm, womit ik na Hannover föhren woll, bleev ik stahn. Ik woll beobachten, wie dat woll utgahn möch. Düsse veer Katten wören sik ehre Saak so sicher, de Muus to kriegen, seten dor un dreihen den Kopp gelangwielt na hint. De lüttje Muus aver beweegt sik hen un her. Dorbi gelüng et ehr langsam, jümmer en beten wieder in Richtung Hecke to gelangen. Se geev nich op un wöör gor nich mehr in de Kreismidde. So'n 10 bet 15 Minuten mag ik dor woll stahn un tokeken hebben. Plötzlich flitzt de Muus ünner de Hecke un röögt sik nich mehr. Se harr et schafft un wöör veer Katten entkamen. De Katten versöchen zwar, de Muus weller to finnen, aver ünner de Hecke harrn se kene Chance.